Mga Amerikano pero kami Victor. Nanday. Kailas ko Da sa Kailas mo? Paling ka Amerikano Dun sa man pagilas mo. Ayan ginom. Kut. Nako da ko lang Linda. Linda Tubaan? Oh, Linda Tubaan ba? Ano ba? Dugay. Sige na. Di ba maala kita mo Pilipino? Kaya Pilipino inana mo. Oh. Nya ka Amerikano, yes, beautiful, nice kuno day. Nice, beautiful, nice kuno. Nya katuwa. Tingnan. Sarap. Karon. Dos ko. Hello Joe. Ko. Kailan mas ko lagi makano sa. Kita mo Joe ng sikat gini. Ay, sa natural. Ana sa bakit sa Australia. Pag naawag sa plano. Hey Joe, kaway po ko. Kaya kita mas kong patik ba no? Patik Joe. Hey Joe, hindi yung po ko. Hey man. Oh my God! Wow!